vamos a hacer un poquito diferente, que va a ser hacer una pizza desde cero. A ver si nos sale, a ver cómo pasan las cosas. Todo. Vamos a ver. Este es la levadura. Y luego necesitamos huevos. No sé si ocupamos huevos, pero necesitamos ver queso, queso se dice. Queso. ¡Ey! ¡Tú! ¿Qué? La receta. ¿La qué? La receta. ¿Tarjeta? Receta. ¿Tarjeta? ¿Cartera? Receta de la pizza, la receta. Ah, la receta. Sí, cabezona. ¿Dónde está la receta? Búscala. ¡Oh! ¿Qué es esto? ¡Es tequila! ¿Qué es esto? ¡Tequila! ¿Y por qué está aquí? ¡El Tyler! ¡Hijo de tu mamá! Necesitamos un bol. ¿Qué? Necesitamos varios, ¿no? ¿O no más dos? A la harina. Aquí tengo la receta. Ok, primero Dice, ¿qué es? en un bol agreguemos el aceite. ¿Cuánto? Dice que 2 cucharadas. 2 cucharadas. ¡Aceite, aceite! ¿Aceite? ¡Y no tenemos aceite! Nada más spray. Bésalo, bésalo, Mi bésalo, pedo. bésalo, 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 bésalo. ¡Ya me pagaste! Bueno, una, otra. Ya. Agrega 20 miligramos de agua tibia. Puta loco, ¿qué es eso? ¿Cuánto es eso? 200 miligramos de agua tibia. Con esto. ¡Sí ¡Eh! Luego dice que le ¿Pero dónde se lo pongamos. metiste? Dice que le pongamos 15 gramos de levadura. ¡Cállate! Tú cállate, yo también ni me puedo escuchar. ¡Celeste! Ay, Okay, so we need to put 400 gramos de harina. where's the flour? No. No sé, pero yo pienso que esta taza ¡Lo estás tirando! son 400 gramos. ¡Lo estás tirando! ¡Cállate! Okay, now. Ya, bueno. Si son 400. Celeste, ¿estás segura que esos son 400? No. ¿Y por qué le sigues agregando? Mitad. Una pizca de sal. Baby, Que pusiste mucha harina. pues le echamos más. ¿Cuál es el pedo? Amásale, amásale. Amásale, amásale. ¿También duro ese huevo? Sí, ¿de qué te conoces? ¿De qué conoces? ¡Ey, esta masa está bien chiquita! Por eso dije que más. ¡Si salió, plebes! ¡Ey, eso ahí no está haciendo nada! ¡Ay! ¡A este lado! You're not doing shit! What are you doing? Ponle más. ¿Qué? ¿Ponle más? Sí. Ah, ya le pusiste.
Me siento como de los panaderos así. Más masa que más sale. Masa que masa que más sale. ¡Se me cayó mi uña! Creo que está en el medio de la torta. ¿Dónde está? ¡Uña! ¡Mi uña se me cayó! ¡Estaba en la masa! ¡Pues por eso! ¡Se me cayó! ¡Te estoy diciendo! ¡Mira, no me uña! Yo no quiero esto. Uy, cosa. Vamos para Singapur. Ven, vamos. ¡Me pegué el dedito! ¡Me pegué el dedito! ¡Me pegué el dedito! La cosa para el pan. No tenemos carteras. Así se llama, ¿no? No tenemos en dónde poner el peso, se lo vamos a poner aquí. Y a mí no me importa, ¿eh? La voy a hacer delgadita porque luego se infla mucho y no me gusta. A mí me gusta la pizza delgada. No me digas que se cayó. No me digas que se cayó. ¡Oh, ya! Yo también. ¡Date para allá! ¿Qué loca? Agárrate en mi lugar. Aquí no dice tu nombre. Este es nivel difícil. ¿Por qué? Sabe no habla español casi. Y estamos hablando español, pero por eso le tapamos la boca. Porque pues va a ser lo mismo, ¿no? Y porque pues estamos haciendo una ¡Ay, se me pizza. cayó el audífono! Pero eso es trampa. Necesitamos un tenedor para picotearla. ¡Ah! ¡Se pegó! Ya estaba perfecto y se pegó. Pura merma nomás para decir No que le lo puse acabaste. harina. Para abajo. Para abajo. Así va mi pizza. Así va la de la celeste. No tenemos carbohidratos tampoco. Escuchamos, pero sí juzgamos. ¡Me estás salpicando toda! No me cállate. ¡Es el cuchara, burra! ¿Por qué me lo haces esto tú? Pues dígame y yo bailo también. Luego le vamos a echar queso. Así se va viendo mi pizza. La pizza de la Celeste y del Tyler. De ellos Celeste es mucho queso. Me gusta el queso. Lo voy a empezar. Voy a aplicar mis skills. Voy a aplicar lo que aprendí en un jueguito, no sé si ustedes lo jugaron, que era de hacer pizzas. Entonces me acuerdo que era una rueda, ¿no? Y te pedían mayormente 8 pepperonis y así. Haciendo como le voy a hacer como le hacía. Voy a poner uno aquí y voy a poner uno abajo. Like a heart. ¡No, me voy a quemar! Wait, wait. Tu pizza se ve como la de
El juego de los papás. Yo sé, si es lo que estaba diciendo ahí. Una. Do ba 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 do boo do. Estamos esperando que salgan las pizzas. Ready? Makes me feel like. Yo no he visto la pizza. Yo no he visto ni una de las pizzas. Me quedé claro, ¿ok? So ahora las vamos a cortar. A ver, cuchillo. Esta es mi pizza. Mi pizza. ¿Y la mía? ¿No viste mi pizza? ¿O no? A ver, voy a ver. ¡Ay, qué es eso! ¿Qué? Sin comentarios. Tyler. ¿Cómo estará la mía? ¡Ay, no quiero ver! ¡No quiero ver! La quiero ver, levante, ¿dónde está? ¡Excelente! Ah, están listas las tres ahí. ¿No la quieres ver la tuya? A ver, voy a ver la mía. La mía me gustó. No, que los peperones me gustó. Ay, la mía es la más bonita. Puedo más presentable como que parece pizza de verdad. ¡Acá! Ayude. Ya fermentó todas las pizzas. Se tiró un pedo. ¡Asco! ¿Dónde está la tabla? ¡No me hables así, eh! A mí no me estés hablando así. ¿No estoy comiendo todavía? ¿Todavía no es tiempo de probarlas? Dame cuchillo. La carta. Parece una piñata. Dale, dale. Preparar mis skills. Para que vean, mijo, para que vean. Ok. La pizza, comer todo. ¡Ay, ya me la comí! Pues, ¿cuál es lo que te estoy diciendo? ¡Ah, no me dijeron! Yo tenía hambre. Ya me duelen las orejas con esto, ¿eh? ¡Ey, te estoy escuchando! ¿Qué? ¿Qué es eso? Ok, ya se pueden quitar las cosas. No comí nada. ¡Qué asco, Fernando! Yo, my shit looks good. Este es el pedazo del Tyler. Este es mi pedazo. Que se mira como una... It's so... ¡Mira esto! ¡Ah, bueno! ¡Puro pan! ¿Te vas a pasar, mija? Es que you're... And I put cheese on top too, so it kind of like. You don't want mine? A la de Tyler, yo le doy un 9. ¿Por qué?
Muy bien. Muy bien. Okay. Next is Yo yours. le doy un 7 de 6. Mira, me gusta, mira. I give it an 8. Also because the crust is so good. 10. You like it? No. Mm, No te quieres poner para la meditación. 6? 6. Yo le pongo un para